cuc. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia ruac bia jɛ liŋ. Ca lat ɣöö ci nɛ bä ŋuan ti te rɛy ria̱a̱y ɔ Kiir wa cikɛ li̱w kɛ gua̱a̱th ɛn ci rɛydiɛn cɛ yɛk. Ɛ jɛn daanɔ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋäc kɔn ɣöö jäl naath rɛy boni kiɛ rɛy ria̱thni tin kɔn tin jäl kɛ yiër. Ɛ jɛn lɛr mi banɛ liŋ ɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac liŋ kɛ kui̱ ria̱thni tin gɛ̈r kɛ rɛy yiëri. Ca lat ɣöö tëëkɛ riey mi ci yak ɛn mɛn yakä kɛ jɛ ca lat ɣöö la jaa thia̱ŋkɛ ɛ bɛ raar kɛ naath. Kɛ rɛy ria̱thni tɔ̱tɔ̱ la gaat kɛnɛ mɛn la ka la̱th kɛ thi̱n. Lo la thia̱ŋ ɛ lɔ̱ŋ. Cɛ kɛ mi gui̱c yɛn ɛmɔ rɛy bo̱o̱t kɛnɛ mɛ dee ti gaat thi̱n kä ti kuak di̱t tɔ̱ tekɛ thi̱n. Ɛ ci naath tin tekɛ ria̱th ci kɛn la cär kɛ ɣöö dee rieydiɛn dee rɛ yak kiɛ cɛ dee yak. Ɛ rɛy la jaa thia̱ŋkɛ ɛ bi ŋɛp kɛ thiëëk ni kɛ pi̱w. Ɛn nɔmɔ dee rɛ kulɛ tëëdi ɛ ci rɛy yak kɛ jɛ. Ca lat ɣöö kɛ cäŋ kä 17 kä pay 7 ruɔ̱n 2023, a ci rɛy mi ca ja̱th kiɛ liɛth la̱th rɛydɛ, jɛn cɛ rɔɔdɛ tar rɛy yiër kɛ ɣöö cɛ thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ kuak ja̱thni ti ŋuan ti thiak thiaak. Kɛ cäŋ kä 10 kä pay 7 ruɔ̱n 2023 bä, ci nɛy ti cop kɛ bäŋuan ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn, kä cu nɛy ti cop kɛ ŋuan cukɛ kɛn a ka duel wal ɛn tämɛ rɛy wec kä Uganda. Ca lat ɣöö pek naath kɛ 13 tin ci muaar duŋdɛ ɣöö ka̱n pua̱nykiɛn ka̱n kɛ jek ɛn rɛy yiër ɛmɔ. Cɛ tuɔɔk ɛ riɛk ɛmɔ kɛ rik ti̱ti̱ kɛ rik ti go̱o̱r ɣöö dee ji̱ wec dee kɛn ca̱r thi̱n kiɛ dee kɛ la̱r lär kɛ kui̱ naath tin la böönikiɛn ɛ kɔatkɛ dee kɛ ca̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kɛn böönikiɛn diaal thiäŋ kɛ jɛ. Kä ci kɛn ti thiak thiaak ɛlɔ̱ŋ ci kɛn kɛ diaal läthi̱n. Ci kɛn diaal ca̱r yio̱w duŋni ɣöö dee kɛn ɛ cär kɛ kui̱ tekä nɛɛni tin gɛɛr kɛn kɛ kɛ ria̱thkiɛn kiɛ kɛ rɛy kiɛɛr. Kɛ rik ti kɛ rik ti tuɔɔk. Mi ci naath ci kɛn cär thi̱n ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱pdan lɛr rɔɔdɛ, dee naath, dee yiëëkiɛn dee kɛn ɛ bath. Ɛ rɛy kiɛɛr ɛmɔ kiɛ rɛy yiëër tin kɔn in gɛ naath thi̱n, ce̱tkɛ mɛn ti Sudan, ti Uganda, kɛ jɛn South Sudan, ɛn daanɛ kuri kɛ tɔ kuk lɛ tuɔɔk thi̱n. Ca lat ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ jäl naath ala bööni la kɛn ɛ thiäŋ, ala bo̱o̱t bɛ jiɛɛn ci naath cär kɛ ɣöö kɛn gaat ti rɛydɛ kiɛ nɛy ti rɛydɛ, dɔ̱ŋ dee kɛ muaam mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk. Nɛmɛ go̱o̱rɛ cär ti gɔw kɛn itin kɔn tin tekɛ ria̱th kiɛ tin gɛr kɛ naath kɛ rɛy yiëri. Kɛ ɣöö kɛ rɛy yiëri, na̱nkɛ dɔ̱ŋ dee naath but kɛ ja̱l dee naath cop ni yɔk kɛ thia̱a̱ŋ kiɛ dee kɛ ɣöö ja̱l kɛ wäär. Kä jɛn ɔ jɛn cɛ thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ thia̱a̱ŋ mi di̱i̱t. Dee yɛn guic ni kä jɛn vo̱o̱t ɛmɛ ɛn ɣöö ti gaat tekɛ thi̱n kä dee yɛn guic ɣöö ti ŋɛp kɛ kiɛ gëëk ti̱ti̱ thiee kɛn kɛ yiër. Ɛ di yɛn guic kä ca kuak ca kɛ la̱th nhial, cɛ kuak ya la̱th nhial guɔk kɛnɛ kuak a tɔ̱ni ca ku lät cɛ ca kɛ balance kiɛ ca kɛ pa̱a̱r. Päär mi ca pa̱a̱r kɛ jɛ mɔ la lät ciɛ dɔ̱ŋ cɛ dee yak bɛ jɛ mɛth ɛn ɛmɛ ca mi di̱i̱t ɛmɛ ca ku lɔ la̱t dɛɛr. Kɛ rɛ tɔ̱ kɛ kuak ti naŋ wec dɔ̱diɛn kɛnɛ kuak ti kɔ̱kiɛn tini. Kɛnɛ ti kɛn ɛn kɔn tin lat kɛn ɣöö dee ka pa̱a̱r kɛ kɔ dee naath dee kɛn ku la cup gua̱a̱th wä kɛ thi̱n ɛ thil riɛk mi dee lɛ la tuɔɔk thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr daan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ci rik ti̱ti̱ kɛ ti rɔ yɛn la̱t kä go̱r jɛn ɣöö cikɛ rɔ dee la̱t kɛ duɔ̱p ɛn wä nhiam kiɛ kɛ gua̱a̱th ɛn wä nhiam. Kɛ ɣöö dee Nuääri kiɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɛn cua kɛn. Jɛn lɛr daan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö go̱r kɔn wä bi lɛri bi kɛn cup gua̱n ti kɔ̱kiɛn. Bia te mal. Wi̱c cɛ bi cuc, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.